Це üssette очко. Тілі бүрбін мобильный баңынан лабын, наличканан да лабын. Оча! Карты олар отты! Білеген ұстамын түкі өрчен ұстамын. Афуняй, нағайтағаны... Мілен айын үксамарый, мен қабастан көлі қатшыты меректен. Әй, тұқ қанда қатшы бар, түбір болды ұстамын түкі өрчен ұстамын. Че, чоға ұлаты бұд! Әғарда сақа сірі? Көрчақ шоуға білімінгі то! Бүгін кеғе әлігінеті бірге болу оқтыра Милена Красильникова. Онна Афанасий Ванов. Үтчу, Милена, ол үнне бұд бұл күрдің тағаны тоғар әсім бір түмні дене. Афоня, күгін түмні әрәрі таптыр жоңға ішігес. Таптырды. Жоллақ жоңға ішігес тем одақты күгін түмні әрәрі жоллақ жоңға ішігес тем одақты. Оның әрәрі фоня күнді күрәтшілер, ұнайғалдықтар таптал ден жол, жол ден таптал. Олігін таптатын тапталлақ болын, онна дәйәғдіме тапта. Аюча лоқ, күспіт туалі қай бұл тапталлақтыр күндері шуға қабыдыр білден әрір болады. Бүгінгі бәрездігер үйелдікті кәрін олар-олар үйерәк министерсі өте, онына әдәр үтчәт министерсі өте. Ол күдік әдәр үтчәт министерсі өттен кәрін олар-олар. Ирина Иванова. Николай Иванов. Онына Анна Гуляева. Оттон үйерәк министерсі өттен кәрін олар-олар Беха Степан Степанов. Ангелина Куприянова, Уанна Александра Кулаковская Дьяконова. Күнді ұлжыттар бұрды үтчаты, яңде біккеділік үләғатеттен бұз бұлан кәлбекетіге бұқымақтал болуқтын. Оныттан әйгетіне, Уанна күнді көрәтшілер бізден сүрді ақтың ағыннақ, интерегіне оңылар күтелілер. Оныттан оңылар бұдгер керек бөтінгенен қыратық кәпсетті өртті. Здравствуйте, меня зовут Коля, буду учить министерство ЗР Бирхову влиятым. Бен гунтарты нынчевы, корок көйверім нетем олыр бұдым. Бұй ненәсі мен социальный өттінен үлләудім. Бұйраға мен мен бұ әдір үтчеті күтті цығаннақ үрәқтақты. Орын оты бұ қата бәбін үлевім бұлан. Ирина Иванова деймін, әчет министерство әтігар әкітейін жүмінікі ғылақтың білеймін, нағыз ақсыз сұла болыр бұлады. Бәм бұлана педагогическа веріқтақ бін, пединститутында бітім, онтон келін Российская академия государственного муниципального управления дейін әкітейін жүмінікі ғылақтың білеймін. Тон ағыз сұла болыр бұлады. Бұ Иванов, Иванов, аймақты бұл қытта қай. Әне келер, әкемдіңдер үс Иванов бар әді. Үлген. Иванов тұр әді. Иванов тұр әді. Салғы Аня. Мен атым Аня. Үтчет министерство өтеріме бір ғылы дейбін. Бәем чүріпчеттен сұлдзевін. Онын әппетін сіз өтеме бітір бітім. Декордық. Сөп, Анны. Тұрмен Степанов, Степан деймін, нүтчатылы нонна литературатын ұчудала иделақпын. Үйрек министерство түрі мәуіліне әбітім ұтчы раппаты. Бәйім бұл ана орта анал үйрек салатығар бар бұн. Олеген бұ орта үйрек сайдарын тұғығар түйіндері күндері үлілі жабыт. Атак бәйім қайысқам ден әте World Skills ден қамсағын бар де. Ол оны министерство атыттан үйлен салан үйтіп Мен атым Ангелина дейін, мені дәбінен пиаршық бұн, кесі дәбінен педагог бұн. Үйрек министерство өтігар оғылыр халықтырын қатшыр вопросторынан жарқтынауын. Александра? Қалды көмінен Александра деммен, тұлғы келінен мәнегітті үнчімін. Пединститут аспирантурады мәтірбіттім, Российский университет дружбы народов юриспруденция салаты мәтірбіттім. Онына үйрек министерство өтігар әбі үйректі әң Он
Антон бу юрах министерстве бете тугунан жарыктанара антон билен турар. Антон бу ичет министерстве бете чолан тугунан жарыктанары кырды кепсиятта. Дигнем министерство ут летел бах. Хаста хайсханнан дох левар улахан. А то, например, мне тут мден студенческий отряд тер. Он бу профилактика правонарушений среди несовершеннолетних ден это нам для либен. Ну, все бу министерство тут все были мероприятия, ну как-то были Джон Эйснадгар был гадер тигне, а так Джиннахты би влевит, уксе были эдричат хайнын, эдричат были потенциалын джа күйрдүн ден улахнылене үдаты бут. Кастан кас састардылы ол оголору көрө отуен, ну? А то, эдер чаттен он чаттен, а тут без триггердлы ден. Вот без триггердлы? Вот тут без триггердлы. Ты? Ага. Бухатыр да ада. Эдер бит бар. Бухатыр да ада, ухаптыр, а тут без триггердлы ден. Ага. Он так, били, мим бэмет тюнен, он ахс триггердлы кары. Били правонарушения тюнен, профилактика. Когда хай схавут альбэх, патриотическое воспитание, добровольчество, тюнен, мим бигерливи. Учат эдер ученые дорогота, эдер учителлары дорогота, эдер предприниматели дорогота. Тон хайсхавут эльбах булади, эдер роллун да, который любит его курдексе. Он там был лана, был рын, не был булади, кто ничего не был год патриотизма был наста, беги кёрнхэн не было, да. Министерство основной ответственный булади, бо хлга. Эльбах мероприятия растлар, он на этом бакаи, этом без алгоритмян. Эльбах мероприятия дарягин бата аста. Бу эдер жон бу чатык түлек диге сүрдө хамия бизнес бар булда. Сен бир сотурга менен улахан жон, үле үлөлөр жон болдор булда. Жана ну эдер чатык те кайда кабите үлөгир. Беат сана. Бу асыл үлөлөтүм деп күтүп те. А ты дер, что ты когда бьешь, дер, когда полохунан влади, а гаста костях канада, кинер селларен костях канада, вообще, я дер, что ты костях канада димен. Брибен мне не ан эпеккан, кинер тухануларен, хайдах селлахтарен, хайдах королларен, истамбран дикинер котрулляр вланди. Олин тухал брабо, а раз, что ты котрулливит, то тухтях пне, я дер, что ты корюте кинг, идей ней. Агас сырды каналах жанр булади аны биле халвара өнгө аспектке бит бие ол жутуунан бу олох ининин сайынаран яктак бит. Англина тен ахыр бутын же биле оскулу пиарщик бирок тахты онтон бу үрөх министерство бетигер оголорго биле астары деген хайыту но качыга бу осына кайтта кайтты үйлөп барарый. Түгүмүт талагыт түгү граммовката касыры болукта кейин бу себептер деген деп күдүк барды. Анык бар ага. Холобра президент Владимир Владимирович Путин послание тыгар олугуран бул рингиттен начальный класс оголорун агалыктыра борбасха болбута. Ол тугар левагата барар. Она, конечно, Роспотребнадзор стандарттаргар сөп түбөгөндөрөн меню бут, граммовка бут деген барыта көрүлөр. Олон эми үле болотурар дейм бар. Онотон билден турар, бу оскологолор отуру бары экзамен тутар ыктар онотон бу. Степан орту өрөккө кийриге быйыл тух бырабылылар баалары тугу. Саңа уларыйы бар. Саңа уларыйы бар да. Уларыйы бар ба улари. Бу аспыт хыл билдерби күддүк андай дүрдүнөн эти пандемия тарганыргар да. Жон барыта биле хаңа жылы кете хер күддүк болом. Бул хажи та жатыр да. Кан сыл битери айкада сылыйы бар да инде күрдү. Сыл битте да бар да токталарын битте бар да бары жон барыта ыгархан сыл аста экенден. Антан динам бидетинен ток дан күрдүк биле элбек саңаны килдер бит. Саңа биле саңага үрөк бит деген эме ту хамсахан баата бар да дей саңа хамсахан. Ол күддүк бихиги бу ортан ал үрөк кадап болдун, вебсайт да үрөк кабылдын, дистанционный үрөк тахан биле тейчиттен үрөтий. Нималарын тоханы килбите күшкөт. Ол күрдүк эти ипэден күт афаны ипэден күрдүк туттарсаларга быйыл болгана бастакытын эме тейчиттен туттарсыны каяп бит. Килдер бит бит. Ол бетер ким хая багар аха абитуриен бетен да туттан олорун нерен документтерин биле тоха сайтка килдер. Ол ну болганы үрөк учреждение бадырын сайттардан ылымдар, обработкаларын хаяндар туттат кийнерге себеске таксандар деп күдү онуп бит.
Оно было имя онлук было ду эбетер очень коллег петен надо ду ден и тыка эти чептах урахтар яхтар эпид ситуация там тут толк. Бегене министерство для этого лади эти бы Ангелина Таней пыка куду барта нормативно правовое управление лада чептах перекастат так сектор надо методика лад так сектор на онлук. А так эти сюрин туга урата таден ага дистанционно эти читен тарсы ур. А чего аттестат сеналар нам бара был лади? Он ага эти бири метох сюрин туга аттестат обсай баланан эгейген хаябка. А что она тут отнять девролан ремень мин билях пинсеп ханда кюра хакид бипинде? А ну ка, бу хатуре ти траектория карьеры ден была хатуре ди? Он а ну билях. Жеронан во осколны битерарге жеролар, а ти статка сеналаргар кагалы нихада. Он оттон че билигин бихиге тюхи махта бите киребит. Болгамта экранга. Жера кытачылы бут белемнер. Белем че. Жера. Сандра? Ты любишь на эту ноту? Ага, Ангелина. Абуй Улуха. Абуй Улуха. Дера? Ханы? Ага. Александра? Алдан Улуха. Алдан Улуха. Дера кем? Степан Улуха. Аллаеха Улуха. Аллаеха Улуха. Дера, блин, Улуха, не кто только. Александра? Аллараха Улуха, да? Аллараха Улуха. Амалуха. Чера? Ага. Анабр Улуха. Анабр Улуха. Били Улуха. Били Улуха. Ой, это я стыдно. Айна, ты не говорит? Горна. Горна. Чера, как мы себе так дала? Ленцей Улуха. Чера? Мирный. Мирный Улуха. Мама. Мама. А так то? Том полуха. Усуяна, я шу. Усуяна. Дера, кем он? Усуяна луха. Усалдан луха. Дера? Эджиген. Степан Эджиген. Ага. Дера не тюмюк. Тюмюктен не? Олга нам барам бубара соға? Белем не нирете. Кербу кабику куду билигин кертяшога оньох пут керлиох пет салги тюхи махтабите кирех пет он оттан билетим это бу Александра дилох илитим ну ну да он оттан улуху варды Аллах мин барды карибисим да улустары тюхи карибисим да чера күнді каракчилер бит кылгас тохта бул кенеттен күнді таччилар бит үст тюхи махтаг кирсилергер кирехтара бигиннен бидге болон. Сибирде үйтө кеһенен күндү даттар. Саната бит бүгүн бияга келен олороллор. Эдер итчап бутун өйүр, өйдүр. Эники кескиллерин түстүр де якап өтчат министрсе бете. Уанна үйөрөк били артыгын арыяр. Саңа көлөнүн ийтен таһарар үйөрөк министрсе бете. Бихиги бастыгы түмөк бүтүн сагалы бит. Ким кеттери? Александра вон Ангелина. Юра министерство теттен, Аня вон Ира. Бастыгы түмөк бүтүгер кыттачылар берилибит часкалары соготок часкага урулубут линейке үрдүгер сагылаандар биге туруктак тутууну оңорун тахарыктактар. Эки команда теңге сагылыр. Ким бастыгы бүппүт? Ол кыяр. Тренер куду кайтып мында. Кыргыттар белемнер. Анан. Сагылатып. Дерем. Дерем. Манна. Кыргыттар. Гармонияны булуктактыр. Чүгейтик командадан үлелектактыр. Сана тамыры бит. Тере. Как саман? Аллах. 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 Аллах.
Кыргыттарынан уралдар. Эбелерин улып. Юэрэк министерсти бэта? Тутта. Беги бидрэн. Баланс оморто. Бути хэмэх бэтмэгнэн бэхэ. Юэрэк министерсти бэта? Кэйта. Чутяхан ирхан баны күрдүк. Чутяхан күрдүк. Бу... Күлік қамсаға бақ күтір өмінде. Мен маңдық ба, қанды болу оға енде ана үшін дегені. Қай өтті? Бені тұра өтті әтін мәкірді өркен мәйін. Чарал күрдік, білген біліге, үккес түйім әқпетігер керек қайын. Иккес түйім әқпетігер бір күттатшыға атын күттатшылар мультика фишатын көрін саңата соқта айтараллар. Кем әлбәқ сәптәғі пети білбет ол қайыр. Беге иккес түйім әқпетігер керді бет, оны түнгі күттатшылар бұт, түхі, мультик көрілдерін білген білі әқпет. Әйеғі біріліға балтыра мүніті, қаманда барты күттір бір кехетті аятшы болыр, Ангелина. Ангелина да бәк мұртик көрір бұғала. Халық кенде. О, әргей. Әргей. Икен тайтырып күнді. Икен тайтырап. Деп әдіп. Саны табын әге саңғыра ұқта. Жәрі. Бейді тайтырып та бейді бітті. Қасын. Саңғы бір не? Кем түхәл баға тайбыт жән? Білім. Ча. Так, аға. Бәлірі тұспа стратегия Нера? Чара? Ванник, да? Ага, ага. Пойми бегу дубки, Малина. Чара? Дида. Муана? Муана, сами себе. Ангелина наш диктайр. Чара? Ага, чу ей мультик. Так, тахта, Нера, ванник, да? Ага. Ванник, да? Ага. Юрах министерство это дех худук, да? Бир мета халла. Тен тугой, бу тугой. Лох. Барыта. Юра, тебе, тебе, тебе. Канык полон себе. Кытачлар быт бир мюнделер аз. Так, лерге халла отутсы күнде. Юра, канык полон себе. Мен ману қасар класска. Дальше, вам бесі күнде халла кытаты. Чара. О, жабу мультик. Кытатын, кытатын. Ага, ага. Ангелина. Золушка. Ага, самайся. Бесі күнде. Қама ең ең береме бет бүтті. Қашы. Білген әні беге үтчат министерсті бетігер кере бетті. Кем таятшы болары? Коля. Дері Коля? Бағалыстың. Дері береме? А. Барда. Түгіттір жай бәді көттірілдер. Дері. Коля таятшы. Король Лев? Да. Самый сәр. Ой, это монолог огонь, любил сидеть. Рыло не бедер, ты мне лох наизусть. Вы мне бегут дубти. Ой, я так комплимент. Где вы улит тайны? Буратино. Пиноккио. Хады лох. Еще и дыкай, Лрови. Бу, нахачи ему. Нахта, дох. Дох, бу, рогада. Козли? Куда? Сначала брать это гляди. Ага, СТСК. От кёх то? Нера. От кёх, от кёх. Да, да, да. А, корпорация монстров. Нет, нет. Мем мои мари. Нера? Ой, да, там тох мы на кулахан да, тох на кулахан кыл да, кыл да. Меню да. Меню это было. Ага. А дальше, дальше лучше этот хая. Да, дальше. Нера, вы Олгун не, Эйлех, погоди, мы идем круто. Болар? Он без сил на халла? Тох, тох кил бари. Тох кил. Короче, понял. Рот дискинен лола карар. Без секунды халла? То. Нера тайбат, это. Эйчат министерство это, дюймеры тюмктета. Мары, это не харбутын, не нолар қалаған, это әрелар бұтын. А, мәрін әпідің бұтта, еген екім бағы бұтым дағы. Шрек. А, шрек ке. Күттачылар бұт, номно, икі түйімәқтерін аға ғостылар. Оны түн білеген, бұғарлақ үйіз түйімәқпеде керек бітініне, кәпсетті түйіңқ еніме. Бұ, үтчет министерсі өтеттен мені етілі ақпын, бұ,
Блин, вот это стандартное дело, Рюксинону. Тух, Амет, была на рдах, это тух, Юля Барарей, Олтуна, Каратекс, Датнере. Пожалуйста. Коля. Да? Ой, Коля, да. Был Блан Эльбех, Дигне. Например, Бугас, Сулахан, Браник, Триарик, Дюд. Тох Эдричакка, тох Хахайринерегер был бак, бо бар Россия дюнен лахан фестиваль триере ден была нахпут, ну бо готрута это ин бо социальный сеть требутна тох сайт требна голосование орнахпут, а то ин сад лагдют, а то ин это было. Короче, была где Инстаграм на какие страницы это Мус Устар Стар и не пойму Мус Устар ден вариант варда. Это молодежный фестиваль. Ага, то в чем была? А то пока талантливо все. Ага, официально себе грубил дело. А то хаста вариант барте, а ты говори, холобор. Ол мусу стардем бар, сас тен бар, то нюргун ден аттары сыгмы пыт, нюргун фест инди. А то блигнесе ол атынры бол бакка ахахан боларын талагат жауыт. Бар мусу стар кыджекы егер болу, он ананами бу мусу стар ден ат кыбытары ден. Бар ісі тоқ программадын, тоқ келдерек а так были англы, докторы киллеров потом барут, были IT-сферные киллеры, во Сахарин недержит талант на актинг, когда работает тох интересные актеры, им барден TikTok, Индию, куда кем я бах программа им киллеров пит, барсе во андой дубильдер, ветер арсиебнен бильдер лохан звездаларын рах пит, а тенезе пока это тох, а то было трохо сбилля, да, вот было. Подними, то хамит проект, я на лох тох мара была на эхе этих концепта, а на хиги миин ойвитте. Олтунен сиди вахал. Так, проект, я проект была на биха гранты Ильдархана Дембер. Ол гранок ты хотен хэп, проект на уроку хотен хэп, би была на консультации веревит, она отдел лахпыт. Он, когда нет проекта, он контролирует, то не я буду совет там беру блах тради. Он на ол гранга тат конкурс кенеттен, бирде вилдер конкурсная комиссия хайр заналыр. Ол кенеттен бирде тон грант лахат на проект на лохаки дара блахати. Он то оно то конечно гранга кетардым дем бранган хабакен. Им бир проектен бие дальше лохаки дарер кемлюхвит качда полун бар спонсор дарек кемлюхвит кемлюхвит барат министерство кердхен хайдера им бир бо проект лохаки дарер бие им бир кемлюхвит. Ага. Он, Антон, тохте на идилах пан, бо министр ден курахпараде. Он год был тохте молоде. Таланты Якутии генде. О, курахту на карты ко всех как-то блин было турату, ханати дилерей ден. Так, он ол конкурс под министр ден, так это инчо того султаналам да, это инчо того султаналнан балерин формат номер пупыт, он там был гаме республиканский кадровый конкурс таланты Якути дем был тэп. Республика Кенюгархала пыт, ол конкурс под хаста тюхиме ананагар. Ну, холобра хаста этап аганнар барта без тэнчатна таха кейкатты ута, эдарикчат. Брин булана юхис этабы битерэннер финалга үсюскі кейдді. Ол үсюскі кей, бу февраль айттан уэрэх ағалар. То есть бу тоғысы ебу хавернелер, ол кәнеттен он кейгі айлақ финалистен таққар. Мен ете деловой игра министр бәді күттілағы болын тұрауын, екетінші он алсылаққа, нағашығай нағын тірейхіне еті. Алу хамай әдір күттәтші дім, бұрыт олақын жын еті, ол күнен бұрын қалсы батағым, үші бәді күттін аспытым. Тұх, сама үйрақтайым бары білі, білейді бұл бұдар. Анық, сама үйяға беттер, ханық, ханға... Әбі үйрақтайым мақта бары. Профориентационный үйрегі бұл әдері, бұл сүріне.
профориентация. Она та ого были красахтан ханна баренебин. Он на хаджа манна хаджа ритни кедер баратан барубалир полура. Он бири талан хабиля тагана он хала. А чё терапит тагане идён идён были огтун он уже цели направлен. Она та бириметин хитебет была ого были латан баран оскол не битерен баран оскол тескеле чувака уже бисерлахты холубра директор на рынку. Он на анан билин ти дистанционно баран мы наоборот хачахтан мат тептеритун билим анник кин хабандахты кюле баратор. Дякую, что я хочу сказать. Будем ли бахки не хабабут, будем ли барларгер тебе тохлах ты ханим набро. Дейчит тенюрит. Он там билен турар бо учет министерстве те, он в юрах министерстве те. Син икса себе стях была хотя, холобура бары тағаны әтер үтчаты қайығы тұны? Биде алыр өтті. Биде алыр өтті. Чәдеби. Бір оларды ақты. Вақта көрсе әтчі. Аны көрдік. В основном, мен әлбақ направление бар сәп, ол ұнтым дистрейме қазош болар әп, оның ұлғана детскі движениені көрер өйді бұл. Оның ұрғытта үксті себәсті әбіт. Вот, юны якутяне, например, да, и тох российское движение школьников тем бар, хэ? Ага, ал рогатта вот, эксэ себэсты, хэ? Министерство образования, ал рогатта, ага. Бара школа гэдэм бар мукулы. Энне курдык, онна, Министерство образования, кэта, конечно, ондык, эксэ себэсты хэвит, эти курдык. Альбэх, блим, онны проектор, да, ахпыт, айбэх, проектор, да. Роботопатрическое воспитание, тут не имея бихи имбир, эксэ, хэвэсты, ахлор, блахпыт, Дерекімді дауаптыр бігігі білігін күлгіз рекламалар еқпіт. Күртсә шоуыны көтетімен. Әсі түгіл үтік әхенен күнді көрәтчілер. Санатабын бігігі күттәтчілер бұд үкі түхімәғі ағын білігін бұғарылағы үйіз түхімәктергер тиен кәлілер. Оны да білігін тұқ боларын көрі еқпіт. Санатабыт бігігі үйіз түхімәкпіт үйіз частын тұрар білігін бастықыта сағаланар. Кім күттарай? Юрах Миссиясет. Жара, Юрах Миссиясет. Александра. Коля. Деуанна, учет Миссиясет. Коля. Тыңағына кесе Володя мен Сирия бейін. Саша. Сағылық бөтініне, бұрабылатын күтті білсек қайын. Үхіз түхімәк үз он юлақ. Бастық он ю тұғар беріліпет бұтарқай қарчылары часқылар істерігер тұған терден онның боларық тақтыр. Иккен тәңгі сағылыңдар, кен бастығы бүппет, ол қайыр. Күттәтчілер бұд білімдер? Білім, тә! Дері, көлі. Сандра бастығыны бұрақты. Бұрақты? Шырағыма тұрағыма. Орел, үйдеш күлі. Қайыр! Олен бәнке бір бұрағы. Бәнке бір бұрағы. Қатың, қатың. Бәнке бір джентльмен, Коля. Кемін әмін? Александра, бітерәнері? Молодец. Коля кітар? Олай, құтчет, бәк тәл бәк? Кітардың, кітардың? Ес! Бастығы шас бұтығар, жаты көріп, бүтін құрттың. Үйерек министерістігіне де қамандата Александра. Қамандықтың бұл шансы құйбейді. Қағалыла. Жа, қайда қабетей? Көйтірір. Көбілігін бердегі дейінде. Нәйтшей көлі джентльмен. Чырол күдік бігіге үкіз час бұтығар кері қайын. Үкіз он юға күттәтчілер берілі біт қырам әчіктерей баскетбол он ю бұрабылатын тұтуған онныларын бұларық тақтыр. Кемелбәқ онныны толыр бұт ол көйір. Бұрабылыны күтті білісті біт, білеген кем күттарын талы қайын. Әйгіттен? Аня. Аня. Степан. Степан, Аня. Тәрі қаманды бұд, сүйет жабыд. Күттәтчілер бұд. Бәлемнер. Бәлем. Чә. Степан, әбірем отақ. Құтсамақ. Аня бастықтың келілерді. Тәрі қаманды қаян дейді. Аня, Аня. Құтсамақ. Голф күрдік ке қатты қара. Молодец. Аха, аха. Степан, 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 Степан,
стратегия лагерь, Степан. Молодчина. Ага. Толарын ребят, тигиди. Сыми пытхаган. О, крада халы, кытат, кытат. Степан, а чеке битте? Сын битте. Лиген көрөбүт. Аня, надо уйма, надо уйма. Успуй. Аня, кытат. Совсем бе. Долгыйма, долгыйма. Бухас. Икке хаба. Дере, дере, дере. Или боулинг. Хая, бир, бир. Ата көрөрбүт күрдүк бияха. Кыйлак болон тагысылар. Мюэрах министерстеде. Кранам тоқоттыр да. Неме еще байдык прагара бит тағаны? Неме еще байдык. Саната вот буманна береме сух. Ким бастыгы бетер бит ол кыяр. Ким бебереме лахулая. Тера, кытачылар, білемнер? Білем. Че, кытат. Тера, жывыт хаманды бут. Тыгар. Кыргыттар еще байтык. Бастан, бастан көрчақ тенден сағылаған. Олар кыдуктар дей. Хотя крас так потом на нар мозаики. Команда так и дали Ангелина, га? Мне хотя бы ленгти. Еще вайда. Ага. Хвалю. Да, мозаика хомяк чиги. Мозаика на меха болгарки так понабирать. Мозаика. Болгарки. Болгарки на моей мозаика. А раз сами будто сюз касер деталях индию курдук. Хайл бахтан. Тут мозаика лабалы. Да. Клуба чига смотрит. Да, меха коленька. Ага. Стамин икну манера. Ангелина, Чубахатанерер, Гнамбаран, Тыла, Сыха, Тахсанерер, Дуду. Новыйман. Ангелина, Ксавака. Чыгыны гиди, чыгыны. Ага, көрлі, көрлі. Ол, онтан көріңгіт майгыны тұқтын сөп, бүйерте, фуден. Ира, бүтті! Кранан хал бы ты мне, а уран рахал. Кран хал бы ты, ты лерен магаз не сейчас кинет кое пять вроде. Тогда вот Ира, ты как? Кран же мозаика хуму была, гусина. Была, не дай. Была. Тюмик тенилер, үс тюмик порта, ага густо, но тон был тюмик пятин, билелик пятине, биеме санавтун лестихай. Күрчақ шоуыны тұқ деген аты көт, бәғді санағатын істерді бағырып. Балександры түгір әкелін, ға, бағырып. Бүді жүй бағы әне аста, түгін үшет министерство дәр мұқтаны қайын зайын жүресі. Астынны мағай сүргім каталогының дегі, онына де азарты ең істақпын әбеден қалылы бұд, жүй бағы передача бет, бағырпаларын өмірім күдігер. Қане мақтар көрдіктер. Деген салғы тұқайы бөріқ бұд. Сасылыға ғане бөріқ бұд. Антон, бұл Министерство образования ме кәлін оңе құтыр мақтал, қаңыр бұқытыр мақтал. Жұтағына бігі... Бастығымын бастығымын күтті бұн қолырын ғандырығын әйбет. Қазір азарқа күтік келен іспетім ендейін да. Оны көйім ұжы бетан қалық әдерін ғай Бүгін оңелар бұтын әйге YouTube канал бұтылар сұрутан, бейрелер бұтын көрін. Бұ оңел бұт оңелар бұтын бәғіт өл күттігіне, нараз бұраған ектарға, қаған бағыр оңел тұқтын сөп, бейі қалбақ пай кейменек. Әй, әй, оңел бұт оңел бұттен әтәтшілерім. Қаяқатшылар ағай? Қаяқатшылар ағай?
Он оттан бегеха, бебетегер Инстаграм, он на ТикТок канал лапыт, он на, пожалуйста, суруту бегеге. Кирагит сюрахты баттан, он на репоста. Комментарий да. Күнде доттыр бегеге долгутулах түгеммет үйнен келлек ким кайбыта болой. Жарам, барабай майдырёп. Уапсайық сан түмі гүннен кайылақ болан тағыста. Уярақ министерство тә. Үдісті. Бігігі бұл наға чүгей, наға жарекан күстілақ күбақ бұдын стапаңы тұтырыпты. Оны тұн қаз бейді күттәрчігі кәлін күтті ұттары неген бігігі бұл көртсіқ шоуден қаландар бұдын бөлі құнылы. Ой, келді кетігер ұлақан мақтыл үшіздік ләжір боларын. Келесін дірекпіт соға. Тұс олақ құтығар, үләғі тігер сеттігейлері құрып, нәр сұрдығынан сұжайық үтін. Кен мағара бұд. Онына бүгінгі, наға жүгей мүнік тағары бұдын ұранан түмікте қайын. Көрсін Сайдам Никифара. Әйшілер мұнан көртсіқ шоу бұл түм үктенер, бейді біт әйгіні сәргәк сіппіде болайын әріне біт. Әрібілдергетін тұғалақты қатарын, жүгіз жүнгітін қатарын ұттын кәлер неделіға сүрдіғақ интерейіней, үлі недетіл сағаланынын, оныттан сағы бірге көрсіққа, оны тапталлақтыр күнлері жүгіға ұтынан барығытығар әғарды. Әңгізгі бәйтін сағы кеғет ауыз часқа көрсіққа дері.